Nyob zoo cov kwv tij cov niam cov txiv sawv daws na, hnub no peb cov kwv tij nyob ntawm lub zos Poom Thoob, kwv tij Hmoob Muas nyob ntawm no ua ib nyuag pluas mov tos txais cov kwv tij Hmoob Muas nyob rau sab Xeev Khuam tuaj. Nws xab phob yog Ntxawm Ntxoov Lis. Ua ntej no kuv kuj zoo siab na, zoo siab hnub no yog ib hnub zoo, lub xyoo tshiab ntawm peb Hmoob thiab peb caug thiab lub xyoo tshiab ntawm qab ntuj. Hnub no yog ib hnub uas muaj yeej thiab zoo rau kwv tij txiv tub sawv daws. Xws li hnub no txiv Ntxoov Lis lawv kuj tuaj mus Poom Thoob nyob rau Moos Xis, tab sis kuj xab lab lub sij hawm muaj kuj nuj nqes tshaj plaws los thaij peb los koom peb ntawm no thiab. Ua ntej no kuv kuj thov txhawb siab txog rau txiv Ntxoov Lis yog tuaj pog sab Xeev Khuam tuaj, txhawb siab txog rau txiv Ntiaj Tooj thiab yawg Txoov Vaj, Ntxawm Zam Yeeb, tag nrho rau cov tij cov kwv huv tib si, cov niam huv tib si na. Qhov hnub no peb sawv daws tuaj zaum ntawm no ces kuj muaj me ntsis kev sib tham txog tias no ntau lub xyoo los peb kuj tsis tau sib ntsib lawm, peb sib ntsib 2017 tom Xeev Khuam thiab ces kuj yog los tau tas no thiab, tsib lub xyoo. Ces zoo li tam sim no kuj tsis muaj tsis ntau na, kuv tub muaj zoo sib dej tiam rau tej cov tij uas tuaj tom Xeev Khuam tuaj. Xws li qhov no hais txog ntawm peb cov nyob ntawm no ces peb hais tias yus poob me ntsis xab phaj kev tij kev tij ntawm no. Sib cuag tau ntau ntau yam lawm, xws li muaj kev ib siab ob peb los peb kuj sib txib sib hu, kev tshoob kev kos, tsaus ntuj tsis pom kev, ua kom fais loj loj. Thaum ntawd peb los kuj los muaj kuj xaj lub koom xas mas khis, peb pab pawg Hmoob Muas, tias nws cov pauj txiv paub hais tias zoo li sab Moos Xis no ces zoo deb zog lawm ces kev sib puab phas ces yeej tsawg zog. Txij li Naj Phas los mus rau Naj Dees, Npuas Phia, Naj Phas ntawd, Naj Dees ntawd los mus rau tom Tim Xaim, Naj Tuaj tod, los mus rau peb Nab Mom no, ntawm Paas Thoob los rau tom Moos Nab Mom no, muaj peb zog kwv tij los mus rau Ub Loos Xais, hauv Thej Xab Vas Khuem hauv, mus rau sab Moos Nas, ces peb kuj muaj qhov uas tias sib txib sib hu ntau. Kuj muaj ib qho kev sib pab tias txij li yus niam yus txiv muaj los rau tam sim no ces yus muaj no, yus muaj tshoob muaj kos tej los kuj sib txib sib hu, tej zaum yus kuj mus tau tej zaum yus kuj mus tsis tau, los kuj mus sib pab nyiaj txiag. Raws li thoob xam maj ntawm yus lub yim neej, tsis hais tias yog tsis kam ntau ntau, pab nab maij, nab maij peb Hmoob Naj Ngas li no tus pab tus txiv, peb kuj mus muaj kev sib pab li ntawd. Tham li ntawd los kuj muaj tej qho kuj xav thov muaj kham hiam, muaj kham xab nas dej piaj rau koj txiv thiab, xws li kev coj peb Hmoob Muas nyob ntawm no ces kuj muaj tej yam peb kuj ua tau zoo, tab sis muaj tej yam no los peb kuj tseem ua tsis tau tau zoo. Vim peb los kuj yog cov kos los pem roob los thiab ces sawv daws cov kos los sib tau mus sib tau lub teb chaws li sib hlub sawv daws los, ces txoj kev coj noj coj ua ntawd los peb kuj tseem tsis tau muaj npau hias. Hnub no xav tias koj txiv koj tuaj txog ntawm no peb xav kom koj muaj kham hiam los mus ua kev txib kev tham rau peb cov me nyuam, cov niam cov txiv nyob ntawm no peb cov sawv daws coj mus ntej, peb cov me nyuam Hmoob Muas no zoo lub lus mus. Xav hais rau koj txiv tias xws li ib nqe hais txog ntawm tej kev tshoob kev kos, kev ib siab ob qe, tej no peb ho yuav ua li cas, cov kwv zoo, kwv tij thiaj li sib hlub sib pab. Tsis tas li ntawd los txog ntawm cov kwv tij uas tsis khaub cai, txawm coob pom zoo li los nws kuj tsis tshua pom zoo, peb ho yuav ua li cas? Thov koj muaj ib tug tham peb thiab, peb cov peb tuaj nyob no los peb kuj tseem tsis tau muaj pob xub pov kas. Tham no rau koj txiv tso. Xub thaij no ces kuv kuj thov muab lub sij hawm no coj los ua xaiv pom rau koj txiv yuav tuaj ua tom ub. cov kwv cov tij sawv daws uas tuaj mus thoob noj ko, tus yij tes qab loj, mus kom txog rov qab los kom txog. Ntshai qhov no kuv cov niam cov txiv cov kwv cov tij uas nyob rau no los kuj ib yam, los qha leej los peb no los kom peb sawv daws leej twg tuaj nyiaj kev noj qab nyob zoo, mus no haj dawb tooj qab mus huv, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, peb txhua leej txhua tus kom nyob luag nyob ntsis. Muaj li no xwb txiv ntxoov. Muaj nej tuam lej nyob rau xam mas khom xwb, yog tag ob peb cub los no muaj tag los pes tsawg. Ntawm no yog txiv Ntxoov Lis nyob Xiav Khuam na. Zoo siab hnub no yog tuaj txog ntawm peb vaj peb tsev, tuaj txog peb zej peb zos lawm. Ntawm no kuj yog kuv txiv Npliaj Tooj Muas ua txiv nyob rau ntawm peb zej peb zos no. Tus ntawm no yog yawg Txoov Vaj, yog cov yawg, kuj yog ua yawg ua niam ua txiv nyob ntawm peb lub zos no thiab. Ntawm no yog txiv ntxawm Zam Yeeb, kuj yog ua txiv nyob ntawm peb zos no thiab. Cov no kuj yog cov kwv tij nyob Xeev Khuam tuaj na, thov txim kuv kuj tsis tau paub sawv daws npe thiab. Lub rooj tom no kuj yog cov kwv cov tij nyob hauv zos no, nrog rau cov kwv tij uas tuaj sab Xeev Khuam tuaj thiab. Los rau lub tsum no kuj yog cov niam thiab cov niam tij niam ntxawm nyob hauv zos no thiab cov niam uas tuaj sab Xeev Khuam tuaj. Cov no kuj yog cov kwv tij nyob ntawm zos no na. Pov thab twb hais ib zaug lawm thiab tab sis rov qab hais dua, pab dua na. Tus pab xoom peb npaj lub tsum mov nyob rau hmo no, hnub no yog peb cov kwv tij cuab Hmoob Muas ntawm no rub tas txais cov kwv tij no, dua xab phob yog txiv Ntxoov Lis tuaj sab Xeev Khuam tuaj no na. Kuv yuav tsis ntxuav nej ib tug npe zuj zus. Dhau ntawd los ua tsaug rau cov nyab, cov nyab uas nej sawv daws, kuv cov nyab uas cov niam tsev, zoo siab nej sawv daws txawm uas hnov tias kuv tuaj. Kuv tuaj nej cov me nyuam txhua leej txhua tus kuv yuav tham ua ntej me ntsis ntawm ua lub rooj mov no. Es kuv zoo siab na, ib yam li tswj fwm Npus Mis Pob Tsuas los mus rau nej sawv daws cov tub hlob, nej sawv daws tag nrho, txhua txhua leej txhua tus, thov txim kuv yuav tuav nej npe tsis txhua, txhob xav li cas mas, nrog rau cov nyab, nej uas nim no kuj xam thiab nej saib siab hais tias kuv yog ib tug ua niam ua txiv rau sawv daws, cov kwv cov tij cov tub tag nrho sawv daws, sawv daws npaj tau ib rooj mov los rau peb, rau kuv kiag, los yog cov ua kwv, kuv cov tub tshoob tub kos, kuv poj niam me nyuam sawv daws peb ib qho cuj pab xoom, qhov paub mais thiab cuj pab xoom yog kuv tuaj mus ua tshoob nyob rau Mees Xis. Tiam sis paub mais qhov thib ob, kuv yeej has paj rau tub tswj fwm thiab nej cov me nyuam sawv daws tag nrho cov ua tub ua kiv, cov nyab sawv daws tias kuv tuaj zaum no, kuv yuav tuaj saib nej ib pliag, kuv yuav tuaj saib nej ib pliag no ces uas lub rooj mov thiab tsum mov sawv daws ua los nyob ntawm kuv cov tub cov kiv nyob rau saum lub rooj yeej yog txiaj ntsig nej txhua tus na. Kuv yuav ua tsaug rau nej sawv daws, ua tsaug nrog rau cov nyab cov tub thiab hlob ob neb ob tug ua niam ua txiv ua tij rau peb sawv daws nej txawm saib hlob rau kuv, nej txawm npaj tau ib rooj mov kuv ua niam ua txiv los yog ua tij rau tag nrho sawv daws, ua pog ua yawg rau cov nyab cov xeeb ntxwv sawv daws txhua tus lub rooj mov kuv yuav lees, kuv lees txais kuv zoo siab na. Kuv zoo siab los lees txais lub rooj no kom peb noj ua kwv ua tij kom sawv daws txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, tej nyab tej poj niam me nyuam, tsis hais peb cov tuaj, cov me nyab sawv daws xeeb leej xeeb ntxwv, peb cov kwv tij txiv tub, peb noj no yog noj ua liab ua tshua, noj txais tos lub txuas tshiab, noj txais tos kuv ua niam ua txiv los nyiaj kub rau nej sawv daws. Peb noj kom ua roj ua ntshav, ua siav ua pa, ua laj lwm tswv yim, ua yeeb ua tshuaj kom peb tig ntsej muag rov qab los sib hlub los sib pab, los ua kwv ua tij, los sib txhawb dag txhawb zog, kom xyoo no yog lub xyoo tshiab tawm tuaj. Kuv yuav foom ib co lus zoo zoo rau nej cov me tub me nyuam, cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij saum lub rooj, cov nyab tas los sawv daws, tias kaj ntug rov tag kis lub xyoo tshiab los kom sawv daws mus khwv nyiaj kom tau nyiaj khwv kub tau kub, tig lub xub ntiag mus hnub tuaj hnub poob, txawm mus qhov twg los kom tsuas muaj tau nyiaj tau kub, kom kaj kom huv. Cov tub kawm ntaub kawm ntawv kom txawj kom ntse, cov tub tuav laj tuav kam kom tsuas muaj nce qib kom ciaj nom ciaj tswv na. Kom sawv daws noj qab nyob zoo. Cov ua niam ua txiv ua tij los tsis paub laus lawm na, ua ntoo txwj ntoo laus, ua kaus tooj kaus hlau roos tej me tub me nyuam los na. Noj qab nyob zoo. Kuv yuav txais rooj mov no, kuv yuav lees rooj mov no tias yog muaj kuv sawv daws thiaj los npaj es kuv ua tsaug rau sawv daws. Es kuv yuav hais cov lus rau peb sawv daws tias peb sawv daws noj, tus txawm noj tau me los kom ntxiv nqaij ntxiv tawv ntxiv roj ntxiv ntshav, kom noj qab nyob zoo kom ua yeeb ua tshuaj na. Tus txawm noj tau ntau los kom loj kom siab, kom muaj dag muaj zog nce toj zog loj ntim hav zog nchav. Ho kuv ua niam ua txiv los kuv zoo siab heev, kuv zoo siab kawg nkaus hais tias xyoo no kuv rov qab tuaj txog, kuv xyoo no kuv muaj ib tug mob tsis tshua zoo pes tsawg, yuav piav qhia nej cov nyab sawv daws tag nrho. Yeej txaus tu siab tiam sis kuv yuav tsis piav rau nej. Hnub no kuv tuaj txog qhov no lawm, kuv rov qab tuaj pom nej sawv daws mas kuv zoo siab. Es kuv tuaj noj nej tej zaub tej mov no yog yuav ua roj ua ntshav rau kuv, kuv noj mus kom yog yeeb yog tshuaj mus lawb mob lawb ntsaj ntawm kuv. Kuv yuav ua niam ua txiv rau nej sawv daws, kuv yuav ua li kuaj rau sawv daws. Kuv yeej lees hais tias kuv yuav nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog kuv tsev mus cuab lawm ces kuv yuav puag nej txhua tus. Es kuv hais li ntawd rau nej mog, es kuv ua niam ua txiv peb sawv daws noj los yeej tau na. Es kuv zoo siab na, noj tub tawg zog na. Es rooj mov no kuv lees ua txiaj ua ntsiag tias muaj txiaj ntsig no. Ok, noj mov peb mas peb noj los, tiam sis kuv paub tias nej sawv daws tuaj nyob ib hnub no tos ces sawv daws yuav tsis tau noj hmo thiab os. Ok, li ntawd sawv daws noj, sawv daws noj es kuv mam tham thiab. Ces zoo siab rau nej sawv daws cov tom nej. Zoo siab yam na, txiv na. Cov nyab zaum ntawd lawm nej tsis tau koom peb rooj no los sawv daws koom cov lus zoo tag no na. Ua li ntawd peb puav leej tau koom koj ua txiv koj hais yeej zoo heev lawm na. Nws zoo li no yog ib yam li uas nim no lub tswv yim xab nawm no ntawd, nws xab nawm, nws muaj ob pas des, nws yeej tsis muaj ntau, nws muaj ob pas des. Ib hais txog ntawm mas has lub laj lim tswv yim yuav los coj kwv coj tij, yuav los coj pug kwv tij, kuv zoo siab na, tswv yim thiab pug mi, pob tsuas nej cov hluas sawv daws tab tom sawv los coj pug. Qhov no kuv zoo siab hais tias peb yuav los xeeb ib qho thiab kam, los peb yuav los nthuav peb lub laj lim tswv yim, vim peb cov ua niam ua txiv, cov pog cov yawg no peb muab suav los lawm ntau tiam lawm. Tiam sis sawv daws tsuas paub tias ok, peb cov kwv tij nyob ntawm Nas Moob ntawm Pas Thoom peb nyob ua ke no ces yog peb tsev neeg thiab yog peb xwb, tiam sis tsis yog li ntawd. Nws tsis yog li ntawd. Peb pog peb yawg hu li no ces peb yog tsev no xwb, qhov no nws tsis yog lawm. Peb yuam kev, qhov yuam kev vim li cas los ntau tiam los, vim peb tsis muaj kas xeev xam, tsis dhau li ntawd lub teb lub chaw nws tsis muaj ua xab luaj rau peb sawv daws. Lub xab phaj vaj lob no nws npam qhab, nyob lub kas xwb xam kas tho la khoo, lub vaj kas khoo mas la khoo mus los peb tsis sib cuag. Yog li ntawd, ze ze xwb los zoo nkaus deb deb li. Thaum ub nyob rau Xiav Khuam, hnov hais tias Npoj Kaub Luam Nab Tha mas deb kawg ntuj teb chaws Nplog mas yus tsis tham rau leej twg los yeej tu siab tias mus tsis txog tiam no. Ho nyob qhov no hnov sab Noom Hej thiab Xiav Khuam thiab Vias Cas no yog tias deb ntshe yuav mus tsis txog li. Tiam sis ib los rau lub caij no lub teb chaws no yog peb yuav ncig twb tsis txaus ncig os. Ces qhov twg los yog peb tsev na, kuv zoo siab kuv thov na, kuv yim sib tw muab rau nej cov tub cov hluas sawv daws txhua tus, kuv thov nej thiab kuv zoo siab kawg. Hnub no kuv rov qab tuaj qhov no kuv hnov lawm, kuv hnov hais tias yog sawv daws no tej zaum muaj quas pas xov kas los yog muaj npaum cia lus qhov coj los cog no ces qhov no kuv zoo siab, zoo siab rau nej cov me nyuam lub siab loj siab dav sawv daws ua li no yog lawm. Vim kuv yuav qhia rau nej li no, kuv yuav tsis, peb sawv daws tsis tau nyob sib txoj sib law tab lag tsib taug es kuv yuav vas paub mais, kuv yuav vas nim no ua them tib tas hais tias sawv daws ib thaum neeg uas yog leej twg yuav yog tus coj tus. Qhov no qhov kuv tsis tau paub os ntxawm os, kuv yuav tsis tau paub hais tias ua npus mis pom coj tau tus pob tsuas pom los yog tswj fwm pom los yog cov hluas pom suav lwm pom nej tus twg coj tus. Qhov no nws leej paub mais kev coj thiab kuv yuav sib cem thiab haib tas xab nab thiab ib yam li Nplog hais los yog peb yuav ua txoj twg peb yuav tau vas maj tham thiab nkees tham no, peb yuav nkag mus txawm yog mus npab kas nws tuas yaj peb yuav mus khaub xa mas xib xa hos los peb yuav lwaj, peb yuav xaiv ib tug tswv zos los coj hauv lub zos no los peb yuav muaj nkees hais thiab maj tham. Qhov no yog qhov tseem ceeb na, ntawm kas khab mais thiab phwv tib kas. Qhov no yog qhov tseem ceeb, txawm mus rau dab lav xab kas, lwm dab kas nam los yeej mus. Ho peb tsev neeg kiag, peb tsev kwv tij kiag xwb los cov nkees hais no peb yuav tau vas na. Cov nkees hais thiab cov maj tham no peb yuav tau vas. Vim vas rau peb tsev kwv tij no peb tsis cas mej leej la dab, leej la dab xab. Nws la dab xab no mas nws muaj ntau xab, nws muaj tha nab ntau tha nab. Tej zaum nws muaj kas xwb xav siab, nws muaj kas nyeem los khib siab, tiam sis tha nab kas khab mais, mas no yog kas hais txog npab kas nyeem los khib ib cai no ces nws ho khav khej tais. Tus no nws muaj la dab kas xwb xav nrog nom tswv tham tau, paub laj biaj koob mais, paub txoj cai tuas yaj thov txim. Nyob li tub tswj fwm no nws yog ib tug nab koob mais, ib tug tha nais khuam. Tiam sis leej cib cai, nib txais kas khab mais ua fwb kwv tij, kas nyeem los khib tsis ho kho. Koob mais hais txog koob mais ces hais tag ces nom yeej yuav li lawm. Tiam sis hais txog ntawm kwv tij, tsis ua fwb, tsis ua fwb nyob qhov twg, cas nej xom, cas nej xab qhov tha nab, qhov no tuas yaj xwb. Yog tej zaum txog tus ua laj ua kam, txog tus muaj, nws mus xyuas, nws mus pab, tiam sis txog tus quav yeeb txom nyem, tus poj ntsuam poj faj, nws ev tes lawm xwb nws tsis xauj lawm. Tus no los yeej coj tsis laiv na. Qhia sawv daws li no. Tsis dhau li ntawd, yog nws tus kwv kiag los yog nws txiv kiag txhaum lawm, tiam sis nws yeej hais tias kuv txiv txhaum tsis loj los yog kuv tus kwv txhaum tsis loj. Tus txhaum mas txawm yog kuv txiv kiag thiab kuv tus kwv kiag los kuv hais tias koj txhaum xwb li. Kuv xam maj txhib ces hais tias koj txhaum no, yog koj tsis nyo hab qhov txhaum, koj mus dhau tom no yog tsis txhaum, txiav kuv taub hau los kuv yeej. Yog thaum no lawm nws tsis nyo koj, nws txog tod lawm, hais tias kom xaus luag tias dej yim kwm yim tob. Ok, yog tus coj li no los coj lawm ces kwv tij no muaj peev xwm coj no. Mas kuv zais rau nej sawv daws tam sim no thiab mus mis nej tag nrho cov me nyuam cov tub tag nrho sawv daws muaj hlob ua tij cov ua niam ua txiv sawv daws, sawv daws tsom kwm, sawv daws xyuas, mas sawv daws yuav tsum tuaj li nej tuaj qhov no kiag. No mas nej yuav tau cav taab. Cav taab muaj ob tug mas yuav kom tau ob taab. Peb tsev neeg Hmoob lawv khwv hais tias, ntau tus txiv mas ua dab no, puas yog? Lawv hais li ntawd, tus coj kwv tij no mas yuav tsum muaj ib tug mas yuav tsum yog tus xoom xub tuam yaj peb nyob rau Xeev Khuam hais li ntawd xav. Tus xoom xub nyob rau yus tsev kwv tij lawm yuav tsum yog tib tug. Peb pab nyuag ntawm no mas yog tib tug cia xwb. Tus no mas yuav tsum hoj qhoj ib, yuav tsum nyob rau sab Xeev Khuam. Tus no yog ib tug uas yuav ua tus tswj rau peb tsev neeg nais khoom thiaj ntawm Nam Mob los Mws Ngas Ub Doos Xais, Nam Mws Xais los rau Nab Pham, peb xav mas nce rau tib tug, tab sis tus no mas yog sawv daws kev hais tsis tau thiab, tus no yog tus haib phas xas nas, tus no yog tus xib ces yog thaum kawg tus no txhais tau tias sawv daws yeej tsum yuav tau xwb. Thaum sawv daws yuav tau lawm, kom kwv tij neej tsa luag tuaj, peb cuab xeem sab nraud luag tuaj koom yus lub rooj ncauj lug los luag xav maj nyo hab ok, hais li yog hais tias peb yuav tau. Dhau qhov no, tej lab kuj me me, txawm plaub yim tsib yim los puas chawj, tus yaj ib yam li Mws Ngas yuav tsum cav taab ib tug los coj pab Mws Ngas, txawm 10 yim los puas chawj. Tiam sis yog thaum hauv peb lub zos no peb los tsa tes hais tias, tam sim no tswj fwm xav tus Vaj Suav lwm mus pob tsuas, tso rau yog no mas yuav tau phab nyab nyas xu khij, phab nyab nyas xu khij. Tiam sis sawv daws yuav tsum hau hau rau tus no tsis du kuj. Tiam sis tus no mas yuav laj mab laj lam tib xu. Mas uas yog tus twg ho dwb lawm, tus twg ho nyom lawm, tus ntawd ho tawv lawm, peb yuav tau rau txim rau tus kwv tij no. Peb yuav tau rau txim rau tus kwv tij no. Ib, muaj plaub ntug. Ob, yog xaiv. Peb, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas lwm muaj ib siab ob teg. Kuv mus thov Suav lwm mas Suav lwm yuav tsum hais tias noog hlob Npliaj sas dab. Yog hlob Npliaj hais li cas txog mus kuv mus no. Yuav tsum xom xub tus no, kawg tus no. Yog li ntawd, ces txog tus tod los tus tod hais li thiab, txog tus pem los tus pem hais li. Kawg nws dhau peb rooj ces nws qhau hau los nyoo sawv daws xwb. Mas qhov no sawv daws ua kom tau. Peb tsis hais tias koj tsis yog kwv tij, tiam sis vim koj tsis qhau hau rau peb lawm. Thov txim, thov txim os, txawm muaj leej twg los sawv daws txhob xob tu siab os. Mas peb cov no, peb pab kwv tij tsis hais nws txiv mus thov pog nws nas los nws tias cov kwv tij pem koj, yog koj tsis qhau hau rau lawv peb ho yam mus ua rau koj tsis muaj txiaj ntsim na. Nws txawm mus thov pog tom nab tha los cov tod yuav tsum paub tias noog Npliaj Tooj tso, ua tsim nyog peb tuaj pab. Koj rov mus thov cov pem, yog peb tau lus tias peb tsis pab lawm nej tuaj pab no, peb mam tuaj pab. Nej ua li no rau nws ces kawg nws tij. Mas peb ua neeg mas txhob los muab hais txog kuv thib kam xeeb xas, hais txog tham nab tas neeg, ib yam li tub nim no pob tsuas tswj fwm los mus rau ua nim no npun mis los mus rau ntau ntau tus, es sawv daws ua txoj hauj lwm yuav ho cia yuav los muab ab hais tias kuv no ua laj ua kam, kuv no kuv thib kam xeeb xas siab li no li no, nej no cov niag no mas ruam xwb nej txhob cam cam kuv no. Peb yuav tau xeeb xas tias peb txoj cai Hmoob los txwm yog kev coj kwv coj tij, yuav tau ua siab ntev. Tiam sis siab ntev kuv hais rau nej sawv daws os, kuv los coj kwv tij, kuv los coj kwv tij no mas tau li ntawm 30 lub xyoo no lawm. 30, tam sim no kuv muaj 60 xyoo, txwm txog lub 10 hli kuv muaj 61 xyoo. Mas uas Kuv yog ib tug neeg uas kuv yuav qhia kuv lub tswv yim rau nej xwb, rau qhov kuv tu siab rau kuv tus kheej heev, tiam sis kuv yeej saib taus kuv tus kheej thiab kuv yeej ntseeg kuv tus kheej. Tiam sis tus li lawm yog los qhov twg los, sawv daws tsheej tswv tsev tag los, tiam sis qhov no mas hais phwj cov yau thiab qhov ua tias peb ua ib tug neeg yuav kom lawv fwm peb ua ntej tshaj plaws no mas ib yog peb tsev neeg kiag. Peb tsev neeg kiag mas peb yuav tsum tswj peb tus kheej hais tias lawv, nej cov no ua cas nej saib tsis taus kuv no, qhov no peb txhob hais rau lawv. Yog thaum muaj ib tug du thu lawv no mas los lawv thuam yus kiag lawm no mas yuav tau xyuam xim thiab yuav tau nco tias o, yog li ntawd kuv yuav rov qab saib seb twg. No mas peb tsev neeg, peb tsis pub leej twg kho lawm, peb hlub peb kwv peb tij ntawm niam txiv yug peb tus tsev neeg. Thaum peb tsis txawj sib fwm sib hlub lawm no ces tsev sab nraud tuaj. Dhau li ntawd ces peb hlub peb cov kwv tij nyob ua ke. Ces yog thaum peb hlub peb cov kwv tij nyob ua ke lawm ces tus qhua ib yim Hmoob Lauj nyob tod, Hmoob Xyooj, Hmoob Vaj, lawv nyob nram tej nrad lawv cia li tuaj thov hlub peb, thov ua kwv tij. Cov li lawm yog los qhov no na. Koj tsis cas pes muaj nyiaj nplua nuj, koj yog lawv muaj ib siab qig koj mus txog, koj mus nrog lawv sab laj, koj mus pab kom tau lawv tiag tiag. Tsis muaj nyiaj muaj txiaj mus pab los muaj lub dag zog pab, mus nrog nrhe lawv, lawv cia siab lawv cia li ua kwv tij rau lawv. Mas peb los ua neeg nyob lub ntiaj teb lub caij peb los sib ceg thiab sib cav qhov uas tsis yog muaj txhua txhua zaus, tiam sis qhov ntawd yog qhov peb sib koj xav, peb sib hais peb sib qhia xwb. No mas lub caij no yog lub caij yus hais rau peb ua kwv ua tij na, tij na, qhia rau sawv daws li ntawd. Ces lub kas npaum li hais kwv tij yuav muaj li kuv hais ntawd na, ib, kuv hais rau nej cov me nyuam sawv daws tag nrho, tua yaj xu mub tam sim no Suav lwm los ua tus coj sawv daws. Peb muaj ib tug kwv tij nyob nram Mees Nas hais tias, o, noj tsis qab nyob tsis zoo lawm Suav lwm, tsis paub dab tsi koj tuaj sab laj na, xu mub li ntawd na. No mas Suav lwm txawm nyob qhov twg los phab nyaj nyas mus kom txog kiag nrad li na. Txog kiag nrad mas mam hu tias, nim no ua tswj hwm tuaj nram no lauj, mam hu tus tod tias tuaj no. Thaum koj hu lawm tias tuaj lawm yog no muaj ib qho hauj lwm nyuaj siab lawm no mas tus tsis txawj xav mas yuav tias, o, yog koj peb twb tsis paub es no thiab os. Ho muaj ib tug mas ho yuav nug tias, es koj txib peb tam sim no koj nyob twg na no thiab os. Ub, kuv tseem nyob pem tsev nej ua ntej mas no ces koj txhob hu lawv li, nyob nram qhov kuv nyob ntawm no kiag lawm lauj. Yog tus coj li no ces tus poj dab poj ntsuag nyob nrad los koj mus nyob nrad pw lawm, kuv nyob ntawm no lawm tsis muaj leej twg tias coj peb tsev neeg kiag, kuv kom nej tuaj ces tuaj xwb, tuaj ntawm no. Koj mus nyob nrad hu ces lawv tuaj xwb. Ho yog koj nyob tom tsev txib ces tsis tham txib lawv li. Tua yaj tam sim no kuv yuav mus ua tshoob no, yog kuv mus ua tshoob no, kuv cia li tias tswj hwm koj mus ua me koob soj. Tswj hwm tias txiv ntxoov las kuv tsis txawj kiag tiam sis kuv mus dai li koj thiab mus kuv mam qhia koj na. Kuv mam, nws mus ua tsis yog kuv tias tib qhov no qhov no qhov no qhov no, lwm npaj nws mus li zaum thib ob thib peb ces nws tshee na. Tiam sis kuv twb tsis paub me koob na, kuv tias koj mus ua me koob, tsis mus mas kuv cem nws li ub li no. Tiam sis thaum nws tig rov los ces yog li koj qhia kuv saib, npaum ntsis yog li cas tias ua noog hlo mas hlo thiaj paub mas, kuv tsis tas cem tswj hwm li. No mas tus no yog ib tug loj khoj na. Kuv mas kuv ib tug neeg zoo li no, tiam sis ua kuv tsev kuv tij ces li kuv hais lawm os, tshuav kuv tsis txawj ces yog neeb thiab txiv xaiv thiab khawv koob. Khawv koob thaum ub tsis tau noj aub yeej kawm zaj quav thiab ces siv tsis leej ces kawm li xwb. No ces kuv ua kab nij kev cai tab loj dab roog nyuj dab ib puas yam tsav, peb tsev neeg Hmoob kuv tua tau tag nrho. Qhov ob, tej nyuag mej koob thiaj com tshwj kab kav xwm tej no tau. Yog li no kuv thiaj li, kuv tij sawv thiaj li ntseeg kuv. Muaj ib tug poj ntsuam nkauj faj ntxawm txom nyem nyob nrad los kuv xub mus tuaj nrad kwv, kuv them nyiaj ua ntej, tus no txom nyem tuaj, tuaj. Hu kom tuaj tuaj txhij txhij ces koj cia, koj yuav tuaj pes tsawg, kuv tuaj tsib xees lawm koj tuaj pes tsawg, koj ne. Ces kawg yus them ntej ces lawv them los xwb. Yuav tsum, yog kuv coj mas yuav tsum them ntau tshaj lawv los. Txhob tos lawv them tas, yog lawv them tsib xees yus them ob xees yus tsis yog. Mas tus neeg no na, yuav coj tau peb tsev kwv tij, txawm coob txawm tsawg los yog siv txog qhov no tau xwb. Yog tus twg los sawv ntawm kwv tij tsa tes rau leej twg lawm yuav tau coj tus cwj pwm li no. Es txhob mus tias tus no quav yeeb, tus ntawd yog nyab poj ntsuam tsis muaj txiv lawm peb saib tsis tau, los yog peb tsis pab, tsis yog tiag. Tus poj ntsuam nkauj fa yog peb tsev neeg lawm, yog tus nkauj tus muam los luag tsev neeg sab nraud los yus txhob tias lawv tus poj dab poj ntsuam tos peb, peb tsis pab, tsis yog. Txog txij luag nkag tuaj thov yus ib qho kham hem, mas yog luag xav tau pes tsawg hnub lawm. Tej zaum lawv twb xav tau ob vij peb vij tias tag lub niag zos no ntshe yuav mus ham tswv fwm, yuav mus thov tswv fwm ib lo lus thiab nws puas qhia ib txoj kev li cas rau peb, rau kuv kom muaj kev pab, mas luag thiaj tuaj. Nws li no na, mas tus coj yog yuav tau los coj li no. Ho hais txog ntawm tus tsis qhau hau rau kwv tij no mas yuav tau rau txim tham ob, tsis yog peb yuav muab nws cuab muab nws khi, muaj ib hnub xwb xwb li. Muaj ib hnub xwb ua neeg mas tsis zam tsis dhau hnub ntawd li. Muaj tshoob muaj kos, muaj ib siab ob qig, muaj noj muaj haus, xaiv lus, qhov xaiv lus, yus mas cem tag zog. Tiam sis yog tus qhua muab khi kiag mas kwv tij mas loj tes loj taw mas loj kws tuaj mus lawm no ces nws tsis ntshai nej ib sim neej no li na. Tsis dag li os. Vim tias nyob li tsob ntoo nraud nws zeeg tib daim xwb na, nws txawm nyob ntawd los nws tseem muaj kas dus thuj yus tsev neeg na. Nws twb tsis mloog koj hais, tab sis peb tsis pov tseg, yeej yog peb niag kwv tij ntawd, tiam sis niag ntawd tsis koom peb lawm ces nej, peb tso cai nej tham, nplua poob 190, nej cuab nej khi los tsis ua cas. Ces ib zaug ob zaug ces nws mam xav tias tso kuv tij tseg tsis laib. Luag tus qhua thaum luag yeej cem yus tsis kawg li, tiam sis thaum lawv tais yus tais ti txha tiag tiag na. Kwv tij na, mas qhov no sawv daws yuav tau ua, tiam sis muaj ib txhia mas nws zoo li no thiab, cov kwv tij, muaj ib txhia mas nws zoo li no. Tej zaum peb tias ua li ntawd na peb tsis pab, tiam sis nws khiav mus txog pab nyuag tom nab tha, tab sis nws khiav pab kwv tij pem, nim no nas mob pem mas cai kuv tag li, pab tod mas ho tsis mloog khav thiab na yog. Pab tod tsis mloog khav, cov pem phem ces peb mam mus pab koj, pab nyuag tod peb pab nws thiab, mus no thiab os. Qhov no sawv daws yuav tau xyuas lub npij kom paub tias koj nyob rau lub zos ntawd koj ua ib yim neej nyob rau lub zos ntawd ntim li cas lawv tsis pab koj. Txij tus mej koob thiab cov muaj mob mooj kawg koj muaj ib rooj noj ua cas lawv tsis tuaj pib koj lub rooj, lawv tsis tuaj nres koj lub rooj yog vim li cas? Es kuv nyob kuv li no koj tuaj thov kuv kom kuv mus nres koj lub rooj no tsis yog. Kom sawv daws paub txog qhov no thiab os. Uas hais txog ntawm kwv tij yog tsis sib pw, hais txog ntawm leeb vas, vas kab tib kam, los yog vas leeb kas nas xaib kas npaum li has. Cov kwv tij no mas nej vam kom muaj qhov thiaj na. Nej yuav tau xaab ib tug nib tib kam os. Nej yuav tau xaab ib tug nib tib kam hais tias npa nra lub koom haum xa mas khoob no nej yuav rau lub npe hais tias cub pas xoom thiab paub mais thiab vas qhaj mais yog muaj ua li no kib caj kam thiab paub mais lab lab yog dab tsi, yuav tau rau kom muaj paum muaj ntsis thiab muaj khoom khej. Peb pab xam lab tus cov tsev neeg txom nyem li pab xam lab kwv tij ua ib pob koom haum xam lab li uas no muaj mob muaj tuag dua xub pab, muaj tshoob los peb tsis pab na, muaj dab tsi los peb tsis pab txoj kev txom nyem txoj kev txom nyem. Mas peb vas nab khais, thaum vas nab khais tas mas yuav tau muaj qhov hoob. Muaj nqaj khais yuav tau vas nqaj khais vas laj miaj. Leej vas tas muaj khab nab hais xoj, khab nab kam mab kas kuaj kas rau nej, muaj pas xis, muaj nqaj khais pub paub mais qhaub pes xas mas xib khoom kuj. Paub mais qhaub pes xas mas xib khoom kuj yog koj qhaj ob hlis, ob xub yog koj tsis qhaj lawm, ces txhais tau tias peb xas mas laij koj tawm. Peb xas mas laij koj tawm. Yog peb mus li rau lub hli lawm, es koj pom peb twb zoo lawm, yog peb mus tau li peb lub xyoo lawm, koj pom peb twb sib pab tau lawm, koj yuav loo thaj biam nais lawm na, peb tseg 1 percent loo thaj biam rau peb. Li no thiaj tau. Ib tug niag neeg xaub leb mas, nej kav tsij ua nej na, thaum twg kuv pom nej zoo kuv mam ua los tsa puav ntshe kuv, kuv yuav tsis koom nej li. Tiam sis nyob nyob nws ntsia sawv daws lub zog loj lawm no ces nws tuaj koom thiab. Nws tuaj koom, ces sawv daws pob peev twb loj lawm, sawv daws twb pab txaus lawm nws mam tuaj nkag. Qhov no yog ib qho sawv daws yuav tau vam mas tas kam. Peb tsis yog tias peb tawm rau peb lub xyoo no lawm muaj pes tsawg ngas pes tsawg nteeg, peb muab khu no rau koj thiab, tiam sis thab mab das koj yuav tau loo thaj biam me ntsis rau peb. Na, koj loo thaj biam me ntsis, yuav vam rau li ob peb lub xyoo. Yog kam los dhau peb lub xyoo dhau tod es peb twb xaab pes koom kws kuab kuam, es koj twb pom phom hais tias tau phom zoo lawm tsis muaj phom xiam lawm koj mam tuaj xav mas. Yog cov nyob deb li pog nram Mws Ngas npom, Luam Pha Npas npom, los yog Luam Nab Tha, Mws Xim npom, tej no lawm ces peb qhab nyam tsis tau tuag no ces tsis ua cas. Tiam sis yog ntawm qhov rooj los yog hauv peb lub zos no kiag xwb na, nws tseem muaj kas tib tas peb yog loob coos ntawm no nyo kiag os. Twb pom peb zoo lawm mas tuaj no ces txhais tau tias koj yuav loo thaj biam ntawd, peb yuav laij pes tsawg percent koj tuaj loo thaj biam peb ua ntej. Tab sis yuav tau vam nais khoom khej kas kub khoom li no ces muaj thaj xab na, tus yuav los coj kwv tij yuav tsom ib nyuag los kho, yuav yog ua fwv, yuav yog siv kas nws no khej, tsis cas nej, yuav nkauj faj pluag txom nyem, tsis cas nej xaab kho. Qhov no yog qhov nqaj khais. Mas ib kas khaj vais thiab pwv tib kam hais tiag ua tiag. Tsis yog tias kuv nej muab kuv ua huas nab na, ua me koob mej ko na, ces tus tau ua txiv qeej mej ko na, tab sis xub thaib yus tsis paub los yog txib rau lawv tib tas xuas, tsis yog cem xwb tsis ua. Mas ua neeg tus yuav nyo peb thiab tus yuav ua kuv coj los mas txawm tus poj ntsuam nkauj fa, tus hlob tus yau los yog raug plaub raug ntug lawm no ces kuv mus thov na. Txaus pab nyiaj kuv pab nyiaj tas na, pab nyiaj tas los ces kuv cem lawm. Ob zaug xwb ces nyo qho ua nti. Mas tus no tus thiaj coj tau, ho yog cem xwb tsis pab no ces txhob cem li. Txawm tsis muaj nyiaj pab los yuav tsum nres, nres xaiv nres lus, nej tsis xav ntawm yog los xav ntawm kuv kiag, kuv lab loos coj mus koj xav. Kam puav lawv tsis xav nws, txhaum los lawv xav yus thiab. Ces nws ntim ib zaug ob zaug ces nws mas nyo hauv qis tshaj plaws li. Neeg yuav tau koj xav npem thiab no. Ces ua tham rau nej sawv daws, tus yuav coj kwv tij muaj kawg nkaus na cov me nyuam na, nws yeej tsis yooj yim kiag. Hais lo lus tag nrho tias kuv lub tsev neeg kuv coj los kuv nco zoo nkaus tsis nyuaj heev. Kuv twb los txog nram lab dav Hmoob Nyoog txij li no lawm, tub ntxhais mas thaj tag li lawm. Tiam sis rov qab tig los ntsia kuv tsev kwv tij mas zoo nkauj tseem nyob qhov qub thaum koob rov li lawm xwb os. Vim kwv tij yim ho yam coob no mas ho yam nyuaj siab. Li kuv mus txog pab Vias Xais, muaj liab kwv tij ob tug kwv tij kiag los muaj liab mas tus kawm muaj thib xa di los tsuas yog npuaj hauv siab tias kuv cov thib xa di kas mws los caj xom xom Viaj Nam na no thiab yog. Ho tus muaj nyiaj los tias tsev neeg no muaj nyiaj koj yuav npaum cas kuv them. Ces au liab mus txog kuv tias txo nej cov hwj chim na, es mloog kuv tias ua nyias txhob ua nyias tiv meem, luag tias tij yug kwv txawj kwv yug tij qhua. Yog txog kiag tswj fwm txog Suav lwm txog hlob npliaj txog nej sawv daws lawm. Yuav tau kuv xam cov niam cov txiv paub tab kuv yuav ua kuv tus ntxhais lus peb tham tsawg nqe, peb yuav tau pauv rau peb cuab xeem sab nraud. Peb txhob muab luag rub hnyav hnyav, peb txhob hais cov lus siab siab luag, vim peb tus ntxhais los peb yeej hlub thiab. Peb yuav tau hais cov lus kom zoo zoo, tsam ua lawv nyiam peb niag ntxhais tsis hais no lawv tias pab neej tsa Hmoob muaj cov lus zoo pam kev lawm. Yog peb los peb yuav cem lawv, peb yuav luag tab sis lawv ua zoo kawg. Ho tus niag tsis txawj xav cia li mus khav theeb tom tej tias kuv mas zoo nraug tshaj plaws thiab peb mas muaj nyiaj yuav cov niag Hmoob muas ruam kawg, hais tsis tau peb ib lo li. Kav liam tsis cas, nws muaj nws laj diaj puas mas. Ib qhov yog qhov ob kev sib pab, es sawv daws ua li cas ib leeg 50 phav uas yog ib nyuag xees, es 10 leej los pab ib leeg, es pheej yws peb mus ib tug tij laug kuj ua zoov tsawb, peb muaj lub koom haum, lub koom haum no peb teeb los tau muaj 2019 yog, ok, sawv daws pheej khav khoob, kwv tij muaj mob muaj puas mus sau nyiaj, sawv daws pheej yws peb tus zoov tsawb thiaj hais yog. Koj pheej khav khoob tsi na, niaj hnub niaj hnub them lawv xwb, es koj xav laij thiab tuag koj na. Yog li zoov tsawb hais thiab yog, xav laij mus koj tsis tuag ntej maj them xwb na. Yog li zoov tsawb hais, txoj kev tuag peb lig liam tsis laib ne thiab. No mas yog sawv daws ua tau li no kuv yeej paub na, zoo na, tiam sis li tas kuv hais koj kom vam vam maj tham thiab maj hais, thiab leej kiv caj kas thiab nab tiaj ntawm koom khw ntawd, peb yuav kas nam kas nam xaiv no, cub lab lab tiag tiag yog paub mais. Yog yuav tuaj mus sib cav mas nyuaj dab tsi na. Peb hais tias yog li ntawd ces tus tod tsoo tsheb me ntsis yuav siv txog pob nyiaj no, tus pem mus thaiv pab me ntsis yuav siv txog pob nyiaj no thiab, tus tod muaj tub mus kawm xom yuav siv pob nyiaj no thiab, peb tsis sib haum li, kam nod lab iam, peb pab dua xav pob tuag. Hais lo lus tag li ntawd, tuag yaj ntiaus lwm yam peb tsis teb tau li. Tsis dhau li ntawd, tus yuav muaj, tus yuav